chair. Let's go. Have fun. One more time. Woo! Where's you? Olá, caras, agora eu vou tentar descer sem cair. Mais uma vez. One more time. Vou tentar. Good luck. Thank you. Okay. You ready? Yeah. It's recording. There you go. Turn the boot again. Vamos tentar mais uma vez sem cair de novo. Mais uma vez. Não caí dessa vez e consegui parar. Muito bom. One more time. One more time. Then try there. Yeah. We might hit that mountain over there. Yeah, Mount Shasta. Up a little ways. Try not to run into this girl. Yeah.